Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Tarif parkir kendaraan bermotor baik roda dua wan empat naik di tahun 2024 mendatang. Kenaikan retribusi parkir nang sudah melalui pengkajian, termasuk meningkatkan pelayanan ini dalam upaya mendongkrak peningkatan pendapatan asli daerah tahun 2024, yaitu ditargetkan sebesar 850 miliar rupiah. Tarif parkir kendaraan bermotor baik roda dua wan empat naik di tahun 2024 mendatang. Kenaikan tarif parkir ini sesuai dengan kesepakatan antara legislatif wan eksekutif pada finalisasi pembahasan rancangan peraturan daerah tentang pajak daerah wan retribusi daerah Banjarmasin. Ketua Pansus Pajak Daerah wan Retribusi Daerah Banjarmasin, Bambang Yanto Purnomo, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 1 November 2023 memadahkan, kenaikan pajak wan retribusi diusulkan berkisar 50 sampai 70%. Kenaikan tersebut wajar karena perda tentang pajak wan retribusi dinilai kada sesuai lagi dengan kondisi wayah ini, sehingga perlu dilakukan penyesuaian. Salah satunya menurut Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin adalah terkait dengan tarif retribusi parkir kendaraan bermotor nang sebelumnya roda dua Rp2.000 wan roda empat Rp3.000 dinaikkan menjadi Rp3.000 untuk parkir kendaraan bermotor roda dua wan Rp5.000 untuk roda empat. Namun retribusi parkir di Banjarmasin dipungut untuk pendapatan asli daerah nang kada menggunakan aturan per jam. Jika per jam nang kaya masuk parkir mall wan lainnya dipungut pajak daerah. Bambang Yanto Purnomo menyatakan kenaikan retribusi parkir ini sudah melalui pengkajian termasuk meningkatkan pelayanan. Dishub tadi hadir, kita bahas sekalian finalisasi, karena semua tarif ini kelihatannya memakai tarif yang lama banyak. Dan ada yang item-item yang baru-baru lah. Istilahnya ada kenaikan yang udah berapa puluh tahun kada naik, kenaikan ya wajar lah. Dalam artian kita tidak membebani masyarakat. Semua tarif itu kita tekan ya seminimal mungkin. Karena tujuan kita perda ini kan menarik retribusi yang tidak terpantau lah salah satunya. Laboratorium dari LH apa segala macam, terus kemasan plastik untuk industri-industri itu kan kita buat jua di dalam apa, tarif retribusi dari LH. Bambang Yanto Purnomo memadahakan, usulan kenaikan pajak wan retribusi adalah dalam upaya mendongkrak peningkatan pendapatan asli daerah nang pada pembahasan RAPBD tahun 2024 ditargetkan sebesar 850 miliar rupiah. Perubahan perda pajak wan retribusi ini pun mengacu kepada Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 1 Tahun 2022 tentang hubungan keuangan antara pemerintah pusat wan pemerintah daerah. Karena ya kita mengharapkan PAD sebanyak-banyaknya yang tidak terpantau kita laksanakan yang berkaitan dengan aset daerah lah istilahnya. Nah, itu. Raperda Pajak Daerah wan Retribusi Daerah Banjarmasin ini, ujar Bambang Yanto Purnomo, paling lambat disahkan pada 5 Januari 2024 mendatang. Bila terlambat, maka konsekuensinya pemerintah Kota Banjarmasin kada dibolehkan menarik pajak wan retribusi sebagaimana diamanatkan dalam Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022.